Wa anta fihim, kalau di situ masih ada engkau ya Muhammad ya Rasulullah. Makanya tadi kita baca sholawat berapa? Suatu Ya, 100 kali kita baca sholawat. Ibu-ibu di dalam ada berapa orang? Ada 50 orang di dalam. Ada 50. Ada ya 50 aja. Sampai ke kamar. Ya, sampai ke kamar mandi kali itu. Dia di sono. Biar gue kalau antar biasa. Ya, jangan. Ya, ada nggak 10 orang di dalam? Nah, ada nggak 10 orang? Ada, ya. Satu orang 100, kalau 10 orang 1000. Itu di dalam doang, belum di luar. Ini belum recehan-recehan nih. Nah, recehan logaman, ya. Ini recehan logaman ibu. Kenapa kalau recehan logaman dimasukin kotak amal berisik? Nah, sama nih deh. Ini recehan logaman berisik aja dari tadi. Kerontang, keronteng, kerontang, keronteng. Nah, ya, recehan logaman nggak apa-apa. Ya, belajar.